Ñuqari munani bendicionta nispa. Bendición munaqkuna pasaykamuchun. Maldición churaqa munaqa mana hamunqachu. A su nombre, gloria. A su nombre, iglesia. Gloria a Dios, pasaykamuy. Apaykamuy, corrimuy. Gloria a Dios, aleluya. Secretario Vamos, manitacho. Maypi secretario kachkan. Yani munani. Huk mankatam apamusaq watanpan fiestapaq nispa. Wakinninchik yanisunchik. Media docena platotam apamusaq. Vasotam apamusaq. Cucharontam apamusaq. Arí ñanikichikña. Cuando recién casado kaptinchik, visitanchik hermanos muchas cosas. Aún manam karachu. Frasatapas puñuykunanchikpaq. A su nombre, iglesia. A su nombre. Ya ves, dale un palma. A la hermana está haciendo altar. La hermana está haciendo altar. Gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Pasaykamos todo kaykachimusunchik. Gloria a Dios, aleluya. Ninchik, kuyanim Diosta ninchik. Kunanmi qawasaykichik, kuyakusaykichik. Hawa sunqullamantam kuyasnin nisqayki. Diostaqa kuyasunchikña tukuy sunqunchikwan, tukuy sirninchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Hermananchik anotaykachimuchkan. Paninchik anotaykachimuchkan. Kulakamuychik. Huk secretariotawan pusamuychik. Anotananpaq. Ama tiempota perdenanchikpaq. Aleluya. Maytaq chay secretario anotaykachimuchkan. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Huk bolsa apamusaq pastor ya. Huk fierrotam apamusaq ya congregante. Huk bolsa cementota anotaykamusaq ya. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios Padre Santo. Dios Taytapa sutinpim rimapayamuykichik llapa. Qawaykamuspaya anotaykachimuy. Watantinqa riki llamkapakaramusunchik. Aleluya. Gloria a Dios. Manam 30 soles-mantachu. Pobreyarunki, wakchayarunki. 30 solesmi valen huk bolsa cemento. Aleluya. Faltawanchik frazadapas. Siervokuna puñunanpaq. Visitantekuna puñuykunanpaq. Aún catripas faltanmi. Paniykuna, palabra de Diosmi nin. Yachachisunkichik. Cojinllatapas anotachikuychik ya. Watanman fiestamanmi apamusaq. Pichqa cojinta, tawa cojinta, nispa ya anotachikuychik. Chaymi chay obra, obra de Dios. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ahí está el varón. Está haciendo anotar. Ahí está el hombre que siente a Dios. Está prometiendo. Gloria a Dios, aleluya. Chaynalla pasaykamuspa prometiykusunchik. Prometikuykusunchik. Taytay, rantimusaqmi kayta. Obraykipi servikunanpaq nispa. Aleluya. Kunallan alabanzapi takichkanchik. Diospa obran servikunanpaq apamusqanchik chay. Aleluya. Corre, hermano. Respuestatam qusaq mana obrayki kaptin. Dios Tayta mañawasun obranchikta. Kaykunam kay obra. Diospa obranpaq, Diospa wasinpi servikunanpaq. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya, papito lindo. Toca su corazón a cada uno de tus hijos. Oh Dios de la gloria, Señor Jesús, aleluya. Qhawariy kay anciana, anotachikuchkan, apamusaqmi nispan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria, gloria, aleluya, Señor. Aleluya. Ahí está un varón también. Gloria a Dios. Sigue entrando, sigue entrando. Aleluya. Papito lindo, Señor. Toca su corazón a cada uno de tus hijos. Aleluya. Aleluya, Señor. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Sigue pasando, sigue pasando. Ahí está el varón también está pasando. Aleluya. Ahí está la hermanita también. Gloria a Dios. No te quedas, hermanos. No te quedas ahí atrás. Aleluya. Gloria a Dios. Ahí está el varón también. Aleluya. Warmichaywanraq parlaykaramusamuchkan. Wakinñataq. Ima ninqaya qhari nichkan. Aleluya. Gloria a Dios. Anotay wawqi. Secretariopas makinpas utirunñam. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Padre. Sigue viniendo. Sigue viniendo. Ahí está la hermanita también. Gloria a Dios. Aleluya. No te quedes atrás. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Papito lindo, Señor. Toca sus corazones. Gloria a Dios. Aleluya. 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 Amén.